пирче. «Чылтыс» лагерь уғаа истіг чирде, харағайлар аразында, Ағбаннаң 22 километр ортах орныхча. Чайғы ортызында мында хакас тілі истілче. 2012 чылдаң сығара хакас оолах-хызыҷахтарға город холындағы лагерьде тынанып, хазыхты пиктир оңдай пирілче. Ол Хакас гимназиязы паза Ағбан город ӱлгӱзі аразындағы чӧптезіг хоостыра иділче. Анаң пеер от айында «Тигір хуры» этносмена азылча. Тоғысты ӱгредіг министерствозы хайығда тутча. Улуғлар прай тимнеп салғаннар сірерге аймах пасха ойыннар, конкурстар. Минің сағызымда, пу смена сірерге тузалығ полар. Хазыхтарың пиктеңер мында мағат. Ойнап, удур-тӧдір полызып, пос тілін хынып чуртаңар пу кӱннерде. Пастағы туста «Чылтыста» Хакас гимназиязының на олғаннары «Тіллер ынархазы» проект хоостыра тынанҷаңнар. Ирткен чылда оларға Ағбандағы 22-ҷі паза 24-ҷі школалар хозылғаннар. Пӱӱл тізең мында хазыхты пиктирге ідӧк Харатастағы ӱгренҷілер килділер. Прай 120 олған. Оларның аразында пӧзік чайааннығ оолах-хызыҷах иледе. Прайзы даа пеер льгота хоостыра путёвка алған, чардыхти ла тӧлеен. Толдыра паазы тізең 16 муң салковай. Хайзы нинҷе-нинҷе чайғыны пу орында иртір парир, пірезі аның чуртазынаң пастағызына танысча. Пістің отряд читі пӱӱр, пістің отрядта 35 кізілер, оолағас мында кӧп нимес, хызыҷах мында кӧп. Піс ойнапчабыс футбол, волейбол, догонялка. Читі пӱӱр ротаның пасха мында Хахпын, Абы паза Аңҷылар пар. Отрядтар хакас родтары хоостыра адалчалар. Пӱӱл оларның хыйғалары даа хакас тілінең пазыл парған. Олар ойын пастыра хакас чонның кибір-чозахтарынаң, культуразынаң танысчалар. Пу лагерьдің пӧгіні пістің мындағы палалардың хазыхтарын пиктелзін тіп, паза пос тілін ӱгреніп алзыннар тіп, пу андағ пӧгіннер тутчабыс. Иртеннең сығара піс олғаннарнаң хада пос тілінең сіренчебіс чоохтанарға, олар кӱстенчелер, пос алынҷа чоохтасчалар. Тоғысты тӱзімніг апарарға пос саринаң аймах пірігістер хабасчалар. «Алтынай» хакас ипчілер пірігізі чайғы тынағ тузында позын иң чахсы кӧзіткен олғаннарны сыйыхтирға хоостаан плат читірген. Олғаннарнаң тоғазарға учёныйлар, чайаачылар кил парчалар. Национальный гимназиядаң піс кӧп мероприятие пірге апарадырбыс. А мында піс Союз писательлердең керек полза, пісті хығыртса, холыбыс сразу естен чіли седе тӱзедібіс мында. Мынаңар ӱгредіг министерствозы республика синінде мындағох этносмена тӧстеп аларға итче. Сағам пӱӱлгі тынағ тузын тузалығ паза хынығ иртірібізер пӧгін турча.